Gada ng duwang menor de edad na lalaki kan mabutod sa salog sakop kang barangay Boron-Borongan, Milaor, Camarines Sur. Pasado alas 10 ning aga kasudma, Hunyo 15. Edad 7 asin 10 anyos ang mga biktima na parehong residente kang barangay Boron-Borongan. Sigun sa PNP, tulos na nirespondihan kang barangay ang nangyari sa duwang magkakawat. Sa paglaom na maisalbar pa ang mga ini. Alagad dai na uminabot pang buhay sa ospital ang 7 anyos na aki na nainot na na-recover kan responders. Alas 2 na nin hapon, parehong aldaw kan ma-recover ang bangkay kan sarupang biktima sa kataid ng barangay kan Burong-Burongan. Mayo po sindang kaibahan. Siyempre mga aki po siguro na aragdahan na na magkawat and duman na sila nakatagpad po sa may Bicol River sa gilid po kang salid. Base sa pahayag kan sarupang aki na kaiba kan duwang biktima, luminukso sa mga water lily sa nasabing salog ang mga biktima. Dahil sa nahunaon na hirarong pala ng tubig kan salog, rason nga ni mauli ini sa trahedya. Salud or kaligtasan po tang sa tuya pong kaakian. Never po kita na magtaon ning chance na daita po naaabot kan sa tuyang paghiling ang sa tuyang mga aki. Once po na data na po sinda na hiling, dapat po siguraduhin tang mga magurang na within reach lang po sinda. And pag mayo po sa tuyang vision na po sa hanapon ta po and permita po sindang kakaulayon na di rayo. Huli kang pangyayari, nangapoda ng PNP, urog na sa mga magurang na may mga menor de edad pangaki. Perming pagriparuho ng mga chikiting nga ni maibitaran ang mga siring na insidente. Sa ngunya, nakapatente na sa kanya-kanyang residensya ang bangkay kan mga biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.